kif aħna tfal. Jiena mis-sol nerġajt magħkom biex flimkien naqraw xi kliem u sentenzi bil-Malti. Għas-soltu tfal nfakkarkom li jekk idejkom xi ħadd kbir, tant aħjar ħalli jkun jista' jara li qegħdin taqraw sew. Mela, illum għandi għalikom kliem illi fihom żewġ sillabi wkoll. L-ewwel sillaba se jkollha konsonanti vokali u konsonanti, it-tieni sillaba wkoll se jkollha konsonanti vokali u konsonanti. Mela jalla dwar flimkien. Għas-soltu tfal, jiena se ngħid is-sillaba u l-kelma u intom se tgħidu eżatt bħali. Laqna tfal. Barmin, barmin. ċaf, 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 ċaf. Furnar, furnar. Gezwer, gezwer. Harbet, harbet. Sigrit, sigrit. It-tieni pass tfal. Jiena se ngħid is-sillabi biss, intom se tgħidu s-sillabi miegħi, imma mbagħad il-kelma se taqraw waħedkom. Barmil. ċaf, ċaf. Furnar. Gezwer. Harbet. Sigrit. It-tielet pass tfal. Jien se ngħid xejn, intom se tgħidu s-sillabi kif ukoll il-kelma. Ejja ngħaddu għall-kliem tfal. L-aħħar żewġ kelmiet infakkarkom li jkun tas-senti li għamilna d-darba l-oħra. Proset tas-sew tfal, ħanaddu għas-sentenzi. Tfal, illum il-sentenzi li għandi l-aħħar erba' se jkollhom xi kliem mill-kodba tas-sensiela f'Lulju. Mela, ejja ngħaddu għas-sentenzi. Tlaqna. Veru bravi, smajtkom taqraw is-sentenzi kollha. Tfal, l-aħħar erba' sentenzi kfattilkom kienu minn tal-kodba Frollu. Illum kien minn Frollu jisifer. Mela issa tistgħu tibdew taqraw anke xi kodba wieħedkom. Sakemm nerġgħu niltaqgħu. Saħħa tfal!